Бүгін районыбыздың Құдайбердин ауылында Шәһид Құдайбердин исемендәге премияға лайық булучыларны тәбрикләнделәр. Сара барышы авыл капкаһы янынан ук башланып китте. Йола буенча йыр, моң менән каршы алган кунактарды артабан Шәһид Әхмәт улының һәйкәле янында сәламләнделәр. Дәүләт эшмәкәренең исемен данлаган йорт музеена сәяхәт шулай ук байрам сәфәренең программаһының бер өлеше. Шатланып каршы ала йорт музейның түренә, шатланып каршы ала йорт музейның түренә. Әйтергә кирәк, быелгы премияны алучылар арасында төрле һөнәр ияләре бар. Шулай булуга карамастан, уларның барыһы ла үз тормыш юлын журналистика юнәлешенә бәйләгән. Мәсәлән, Өфе калаһынан килүче республика исеменнән Шәһид Құдайбердин премиясын алучы Энгел Зайниддинов һөнәре буенча нефтяник. Я первый среди нефтяников республики получил вот такую высокую премию в области журналистики за 2018 год. Я, конечно, безмерно рад, и я считаю, что это дань признательности, дань уважения не только мне, а всем нефтяникам республики, которые являются хребетом экономики, основой авторитета, высокого авторитета и уважения нашей республики в масштабе страны. Шулай ук лауреаттар исемлегендә Киске Өфе газеты хәбәрчесе Миләүшә Каһарманова, Юлдаш радиоһында оҙаҡ йылдар эшләүсе журналист Венера Сиддиҡова һәм безнең район исеменән премия алыусы яҡташыбыҙ Ғалим Әхәт Сәлихов бар ине. Премия тапшырыу тантанаһынан һуң лауреаттарға һүҙ бирелде. Уларҙың һәммәһе лә изге Күгәрсен еренең ҡунаҡсыллығын өҫкә күтәрҙеләр. Мин үҙем Күгәрсен районы Бикеш ауылында тыуҙым. Сәйетҡол урта мәктәбен тамамланым. Һәм тәүге хеҙмәт юлымды ла ошо Күгәрсен районындағы исем совхозында башлағанмын. Шул ваҡытта уҡ үҙем ошолай боронғо нәмәләр менән, боронғо тарихҡа иғтибар, әһәмиәт бирергә тырыштым, ҡыҙыҡһынып торҙом инде. Премия алыуыма бик шатмын. Был премияны тапшырыу комитетына һәм шулай уҡ бөтә райондаштарыма ҙур рәхмәт. Сөнки бик ҙур баһа дип иҫәпләйем. Һәм киләсәктә лә үҙебеҙҙең тыуған яҡ тураһында ла, Башҡортостан тураһында ла яҙыуҙарымды дауам итермен. Тантана аҙағында лауреаттар аллеяға үҙҙәренең исем ағастарын ултыртып, рәхмәт һүҙҙәрен еткереп, кире Өфөгә ҡарай юл алдылар.